ókkol hás gorí kemor mazé asó, fottí zonollá bóliyoré añára onoráre ekkán mesej didde hotá honnán hoilé, aiyér dé háliya 27 tarík cónibare 9 baze Kem 13 Thénghali bolkélar fílor mazé añára Rohingya mozlum ókkolor torfóttun fura duniyairé ekkán diya foredde mesej, ar especially UN or konfarens zibá 30 taríkor mazé Rohingyalla bóli óibo, ibár mazé diya foredde mesej yían dibollá añára zibá 27 tarík cónibar 9 baze mojlisor thaim ar zaga fáisala goijjí. Ibár mazé fottíggua Rohingya báiyain ókkol aibólla bóliyoré dawot diya zar. Fottíggua Rohingya báiyain ókkol ze zeçé zeñót tákiba táko, ze ziyán goríba goró, Rohingya ar Arkaniré sámne rakí Rohingyar mustakboloré foór goríbolla aibá bóli acá goijjúm ar onorálla entezaró goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya bái beradar ókkol asó, hár tobkar maincóre aidde háilla 27 taríkot cónibare 9 baze Thénghali Kem 13 bolkar fílor mazé onoráre añárar ekkán Rohingya koumor mustakbel, Rohingya koumor fiucar program man kamiyab óibolla, sakses óibolla, bicí uggúa bout din lóti báfi aiyér dé uggúa jamaat ibá onorá tulí diyó dé. Hé jamaator maiddóme ekkán programor bicí important program yían, bicí aham program. Te yíanor torfóttun añára 30 taríkor mazé zibá niki UN or mazé konfarens ór, yíanor mazé añárar icu, añárar mumikká ki gorá foribó, yíanot e mojlisottú tulíyum. Onorá beggúnoré hotán aññí yó dawot didde, zedún kemor mazé báiyain ókkol asó, zedún koum asó, aññí hotán onoráre bicí dilor sáte dawot didde, onorá yían ekkán nizor ham buli buzí, nizor yían ekkán zimmadari buzí, nizor cómore kurbani diyoré meherbani gorí Allar waste fura koumor mustakbelolla, fura añárar din dórmor dé asé, mumikká Arkanor mazé atin abad ói faribólla, mosjid madrasa atin kaim ói faribólla, fikir gorí dé mojlisor mazé onorá beggún házir óiba buli acá gorír. Ar beggúnore dawot dir, Allah beggúnore októr házir óibolla toufik ata gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Toi añárar huzur tara kiliyar gorí mesej diyé añárar koumoré, zibá 27 tarík cónibar din 9ta baze Kem 13 mazé program gorí zibá táibolla. Ekkán sis añáttu kiliyar goittó mone hoór, ibá Rohingyar history mazé foila cúrur mazé uggúa boro miting, zibá UN ot gorér, zibáre Bangladece rikuwes gorí, fasilit gorí gorér. Añára cónibar din ekkán mesej duniyaré dibolla saiyum, añárar decór mazé añára zaibólla sair, añára 8 bosór ói giyé goi rifuji laif ar no sair. UN ottú, intarnecenal komiunitti ttu ekkán kiliyar rud mep, ziyán Rohingya ókkol hefazotor sáte, izzotor sáte, nizor furafuri hók loi nizor decót zaigói faribólla, Rohingya ókkol hámic kom redi toiyar diyé, añáre daháibolla uggúa program gorí diyé tálla, onorá honikka no eri fottí zon aibá buli acá gorí, añára fottí zonoré e dawot gán di.